ŋuɔt kä ɣöö nɛnɛ ca kuɛn cɛ dap. A mom supposed to ɣöö nɛnɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ lat kɛ kui̱ nyaadɛ. So a kɔ lar ciɛ mëëdan ni cä te nyiɛtkä. Ca lip kä cuadä. My mom la jiök kɛ ɣöö nɛnɛ dum mi dɔ̱ŋ ci dum luaak lip ni ca wä luaak kɛn bi bä thi ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ go̱r cieŋ. Now cän lar ɣöö nɛnɛ arranged marriage kɛ gat ni ca kɛ moc kɛ arranged marriage. Wɛn puɔ̱nydɛ cä lo̱k ɣöö ba moc kɛ arranged marriage. Ni mëë ŋuɔ̱tdä kuɛ. But a connection ɛ dan a cä la̱r yɛmɛ. Wi̱i̱ kɛn bi bä thuɔ̱ɔ̱n ɛnɛ bä kɔn ala. Ala wuni ti kɔn ti kä Africa tɔ̱ niɔ ti kɛn kɛ nyier. Nyiɛrkiɛn ci kɛn kɛ lo̱k. A jɛn the same thing ɛn wuni ti kɔn ti kä Africa tini cikɛ nyiɛrkiɛn ci kɛn kɛ lo̱k. They are so busy kɛ ɣöö bikɛ bi go̱r to̱o̱r ɣöö ni ti di̱t ti ciɛ nɛy. Kɛ ɣöö di̱t di̱t mɛn da̱a̱n cɔal i̱ kuɔ̱n ɛ cɛ dak thɔŋ mi. Kä wut la bumɛ mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ tëëk ɛ kuɔ̱n tëk käädɛ. Ɛ jɛn bɛ rɔ kulɛ wä lɛk ɔ bɛ nyal bɛ kulɛ wä kuɛn bɛ kulɛ a wut. Wut mi dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ moc ni tetdɛ duɔ̱ɔ̱r kä tha̱a̱ŋ nath. They will come kä ji̱ puc ɣöö bi kɛn i̱ kuɛn. But jɛn ɔ as soon as mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ ci riɛkdɛ ciɛ thuk kiɛ ciɛ kam yio̱kɛ. Bɛ rɔ bɛ ŋu lɛt bɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiɛk bɛ tuɔɔk ko̱o̱l i̱di the pride da̱a̱ cɛ wut. Cɛ lɛl ŋuɔ longer kä jɛ. He must have to nɛnɛ bɛ ji̱ dhil ba̱ny piny ɛ jɛn tha̱a̱ŋ nath bɛ kɛn ɛ confused ɛn ɣöö kä wut ɛmɛ cɛ lɛt kä ti nyin wan cɛ naŋ duel gɔ̱rkä cɛ ciɛ man bä cɛ kɛ raise up cɛ kɛ kam nhial cɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ lat rɛy cɛ kɛ diɛn. Ɛŋu mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ cɛ bɛ ba̱ny piny kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ cɛ lɛt kä mi ciɛ nɛmɔ? It's the fact, the pride, the pride. Ɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ ti kɛ wut mɛ kuut kuɛ rɔɔdɛ la liakɛ kɛ jɛ mɛ la nyuur ɛ thal gɔal. Ɛ cɛ ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ ɛ wut kɛ jɛ koc cɛ ciek cɛ kuɛn. It's no longer there kɛnɛ jɛ. He must have to ɣöö nɛnɛ bɛ dhil kual ɛ duŋdu. I̱ yɔ cɛ duŋdu cɛ kɛnɛ then bɛ jiɛn bɛ nyamä dɔ̱diɛn bɛ ɛ kuɛn kɛ jɛ. Ɛn mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ ti tet kä duŋ. That's why, that's how we end up kä ɣöö nɛnɛ lɛ kɔn ɛ ga̱a̱c ɛŋu mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ ca lɛt kä mi ciɛ nɛmɛ ka̱n cɛ mi gɔaa ca lɛt kä wut. So jɛn ɔ one way another mɛ gɔaa da̱a̱n dɔ̱ŋ ci lɛt kä wut ɔ ciɛ moc kɛ yio̱w kiɛ kɛn yɛ moc kɛ yio̱w. Mi ci moc jɛ kɛ yio̱w kä ɣöö nɛnɛ luäk ni jɛ. Ɛ guic jɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ moc jɛ kɛ yio̱w kɛ ɣöö biɛ kap nhial kɛ ɣöö ba ram mi dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi rɔɔdɛ luäŋ the moment da̱a̱n cɛ rɔɔdɛ luäŋ, you are the target da̱a̱n dɔ̱ŋ bɛ dhil ba̱ny piny. Bɛ nyamä dɔ̱diɛn bɛ ɔ kuɛn. Kɛ ɣöö nyamä cɛ rik dhɔaarɛ kä cɛ rik kä cɛ weakness ni kɛ cɛ kɛ luäŋ kɛ ɣöö bɛ kɛ ŋa̱c. Ala kɔn we can be both ɣöö nɛnɛ bɛ kɔn gaat kɔn bɛ kɔn kɛ connect. Kɛ kɛn dhɔɔl kɔn tin ci nyiɛk kɛn ci kɛn kɛ lo̱k kä Africa thɔŋ mi. Kä ɣä personally, I can be both ɣöö nɛnɛ dee nyaadä dee naŋ kä Africa. Okay. Dee wä guic ciek mi gɔaa mi lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dhɔrɔ mɔ luth ci kɛ ro̱diɛn kɛ ɣöö kuɛn is for life. Tëëkɛ wut mi ciɛ jiök mi wut ciɛ lɛm mi ciɛ jiök kɛn ɣöö nɛnɛ ɣän ɛn tɛmɛ bɛ kɔn kuɛn ciɛ jiök kɛ ɣöö cieŋ ɛn dhɔr is for life. Dhɔr dan bi dap thin a mar mi lon ɣöö bi ti thin kɛ pek tëëkɛ bɛ ti thin ɛmɛn a kar gan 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 gan. Mi ci wä kuɛn kɛ cieŋ mi jiɛ ma ci rɔɔdɛ luäŋ kä ci rɔɔdɛ luth kä tëëkɛ all of the karma ni ti jiɛk ti kɔn diaal ti la ro̱diɛn thin la ti diaal tɔn la kɛ wi̱i̱ a jiɛk thin la kɛn wi̱i̱ a bɛc kɛn la ciaŋ la wi̱i̱ a bɛc rɛy dhɔaar dan nɔ ti thin. So I will say den wun nɛ ɛn puɔ̱ny dan a bi dee connection dee kan dee mɛk. Dee nyaadä dee naŋ kä Africa. Dee dhɔr dan dɔ̱ŋ cɛ guic ɛn ɣöö nɛ kiɛ cɛ liŋ dee wä liŋ and then dee ŋut dee di dee kɛn gat ɛmɔ gat ɛ tɔn dee kɛ jak ɣöö nɛ dɔ̱ŋ dee kɛ rɔ̱diɛn ŋa̱c. Dee kɛ rɔ̱diɛn ŋa̱c dee kuën dee lat, of course kɔn kuën nɛy. Thilɛ nyam mi dɔ̱ŋ ti kɛ cɔw kä Africa mi biɛ lar ɣöö ci kuɛn cɛ kuɛn cɔw dee nyam ma guan kac kä. I'm sorry, ɛ guan kac kä. Mi ci kuɛn kä Africa kä ci cɔw du kä Africa kuɛn ni cɔw du. Biɛ rɔm bi ciɛ man ni bi kɛ rɔm. Okay, you might say den wun nɛ cɛn kɛ rɔm, but I'm sorry, romi. Biɛ rɔm bi ciɛ mani bi kɛ rɔm. Kä bi wut biɛ kuɛn biɛ lätdä kä biɛ nööŋ and then yɔ ciɛ nööŋ kä mɛr kɛ mɛn guamɛ bia bi nyuur kɛɛl and then yet ŋot ɛ ji̱n bi rɔɔdu kuɛn ɛ kuɛn ni rɔɔdu. Generation mɛ kuɛn ni rɔɔdɛ. Kuɛn ni rɔɔda. Ni ɛn puɔ̱nydä mi cä kuɛn tɛmɛ ta̱a̱ kɛ cɔw kä Africa ɛn kuɛn rɔɔdä mɔ kɛ tet. Ɛn kuɛn rɔɔdä mɔ ci generation cɛ rɔɔdä gɛr. There's no shame on that. There's no shame on it kä wen nɛ bi nyaadu bi jak kä bɛ go̱r cieŋ bɛ rɔɔdä kuay mi nhiam. Bɛ rɔɔdä kuay bi dap gaat bɛ dap kɛ gaat ji̱n ko cɛ ji̱ luäk kɛ rom gan mëëdan. Mi ci cɔwdu ji̱ ba̱ny piny. Now is a payback time. Bi nyaadu bi jak ko nɛ bi rom gaat bi cɔwdu bi jak ko bɛ te kä Africa. Ko ci kɛn mal bä kɛn ji̱ Africa right now ci mi dan nɔŋ ci wut ɛmɔ jɛ yar. So tɛmɛ la wä nɛnɛ ben na ko ba form ni ba kɛ gal kɛn everything is no longer gonna be there. Hey, two wɛ yɔ bä ji̱ yɔt kä, I'm sorry, gat baba cɛ telephone cɛ miss, huh? Bä ji̱ yɔt kä yɔ. Ram mi kui̱cɛ two wɛ cɛ kɛ my dearest best friend kä ci mɛt a cɛ rɔɔdɛ tuɔk a lan kɔn jɛ. Tuɔk a rɔɔdɛ la wä kɛn ɛ marom. Kɛ nhök biɛn kɛnɛ dämaar mɛ wal mɛ ruac kɔn kɛn ti wɛ kɛnɛ nɛy ba̱ny kɛnɛ nɛy ba̱ny. That's what you call a loyalty, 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 loyalty. Ci ti wɛɛ cɛ pɛn da̱ŋ jɔk kiɛ rɛw kiɛ ŋuan cɛ kɛ dee naŋ ba kɛn cɛ nɛ ya cɛ yɔt kä. Kɛ ɣöö määthɛ kɛnɛ dämaar ci happen kɛ ɣöö bɛ määthɛ bɛ nöŋ nɛy kɛ ŋäcɛ dan ŋäcɛ dämaar ni ma rɔm dee nhial. So we become a family kä ci man ciek di jɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ɣän kɔn ɛ ti wɛɛ lɛ telephone dan a kɔm dee nɛy ti thil ruac nɛy gak mɛ ci nɛy dee latdɔ. But man ciek dee ɛ such a wonderful strong woman mi ŋäcɛ ɣöö nɛnɛ dee na maar dee ram mi ci maar kɔ ɣän ɛn nyɛ gaa jiök kä ti wɛɛ wut gaa jaak. Dee kɛ maar dee kɛn a family. She knows not even once they take her dämɛ tɛmɛ ruac kɔnɛ. The entire time dan dɔ̱ŋ ca man nyieni ca kuɛn. She never accused me. Those are the kɛn mɛn ti kɔn ti luɔthɔ. Kä ca wä dee yɔ̱a̱dɛ jɛ kä kɛ wäär kɛ cäŋ däär kɛ whatever you name it, kakɛ mɛn dan dɔ̱ŋ ci nɛ a lat kɔnɛ ti wɛn. But ci ciek dee jɛ ŋa̱c jɛ ɣöö nɛ there's nothing specifically maarä kɔnɛ jɛ. Ɛ dämaar cɛ gua̱a̱dɛ nhial maar cɔl cɛ kɛ̈th kä. So I'm so grateful. Anyway, so cɛ ti wɛk cɛ nɛn go̱o̱r ɣöö nɛ dɔ̱ŋ dee mi ciɛ nɔm dee la lar kɛ kui̱dɛ. Grateful kɛ jɛ kɛ ɣöö ŋuɔ̱tdɛ. Ti dee nhial kɛ määdɛ mi ŋäc kɛ ro̱diɛn as a young man. Mi ŋuɔ̱tdɛ la ɣöö nɛ guicɛ ɛ nyiman. Kä cɛ gua̱a̱dɛ nhial cɛ kɛ̈th kä. So I'm grateful for that. Ci ciek dee jɛ understand. Ɛnɔ, ca family kɛ nɛy kɛɛl. Ɛnɔ. So let me go back to it. Ti mɛn da̱a̱n a latdä. So kɛn kɔn nɛy ti kɔn diaal ti continue kä Africa, including me. Kuɛn nɛy ni ruɔ̱da la kɔn kɔn kɔn. So jɛn ɣöö kä ɣä, I will encourage you cin ciɛk dan ɛn mɛ tekɛ cɔwä kä Mɛrkɛ mɛ wun ɛn ɛ bi ro̱o̱du kam. Ɛn mɛn dan ɛ go̱o̱ri mɛ wi̱i̱ muɔ̱n mɛn dan ɛ dee cɔwä kam mɛ mɛn dan ɛ wi̱c ji̱ dee wut ɛ kam mɛ mëë dan back then. You give it to yourself. Ci ɣän mi ŋa̱cɛ ta̱a̱ kɛ nyaatdä mi tekɛ run ti 30 kä tekɛ run ti 40. Thilɛ mi dee pen ɣöö dee naŋ kä Africa ŋuɔ̱mɔ. I would make sure ɣöö dee lieny cieŋ kä dee nyaatdä kam the best wedding in the world. Ɛn puɔ̱nydä. Dee nyaatdä dee ben kä Mɛrkɛ mɛ ŋuɔ̱mɛ dee gaat duɛ no̱ŋɛ. Dee bi rom gaat kä Mɛrkɛ mɛ ŋuɔ̱mɛ. Kɔrɛ jɛ ko̱ mëë dan cɛ rom gaat mëë ci cɔw dee a ba̱ny piny. Dee nyaatdä dee rɔɔdɛ kuay. Iyɔ mɛ dan ci gaat cikɛ ŋuan cikɛ ro̱ŋ cikɛ gɔw. Dee cɔwdɛ dee ku cɔl. Kɛ ɣöö right now go̱rɛ jɛ wun ɛnɛ bi ku nyuur kɛɛl kɛn cɔwdɛ. By that time kɛ ɣöö nɛnɛ ti kɛn kä relationship kɛ jɛ that long. Bi kɛn ro̱diɛn ŋa̱c kɛn ɛ wut mɛ nhiam. Mɛ rɛwdɛ bi kɛn bi luth bɛ te thi̱n kamnikiɛn. And then corruption in dan dɔ̱ŋ ti kɛ wut ɛmɔ ma dan kɛ ŋuan ŋuni ti ŋuan 99%. I'm sorry, a chan lar 99%. I will say 90% ŋuan cuɛɛr kä community dan right now, right kɔn. In the name of ɣöö nɛnɛ nhɔak ji̱ bä ji̱ kuɛn. Mi ruac kɔn. Ɛn ram mi dɔ̱ŋ ciɛ yɔ̱ɔ̱dɛ kä kɛ nhiam mɛ nhiam am like a woman an dɔ̱ŋ bɛ wä kal kä. You know, specifically mi ci wut cɛ ben kä wä bɛ jiök wä go̱o̱r ji̱. Lɛn a thiec woman an dɔ̱ŋ bɛ wä kal. Ɛn bɛ ciɛn ram mi jiɛk, I do give. Kɛ ŋa̱ jɛ wä nɛnɛ ɣɔɔdan cɛ da̱k. Ŋa̱ jɛ ɣɔɔdan cɛ da̱k mi ci wut cɛ rɔɔdɛ ler kut ɛ thil mɛ tɛ diɛn dɔ̱ŋ dee bɛ go̱o̱r wä nɛnɛ bɛ muɔc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣän ciek kɛ di̱t mɛ ŋu mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ dee wut mi tekɛ age a 30 dee bɛ gör ka why? What is it? Mɛ dee bɛ gör ka. Kä jɛn a gat a puɔ̱nydɛ. A cäŋ ci ma age a 30, mi a 35, 40 puɔ̱nydɛ pa̱ny. Mi te ka Africa thɔŋ mi. Mi ram mi dɔ̱ŋ kɛn kuɛn. Mi ram mi ci kuɛn ŋa̱c mɛ da̱a̱n bee bɛ gör ka. But mi ram mi kɛn kuɛn bee kɛ kɛ benefit da̱a̱n dɔ̱ŋ bee bɛ jɛ ka. I do give. Cɛn a cɛn ci lɔcda jiɛk. Lɛ raan a muɔc iɔ cɛ jek ko̱n nɛ cɛ mɛ da̱a̱n jek cɛ jek cɛ jek. And then bɛ wä. Bi nɛy da̱k kɔn jɛ kiɛ bɛ rɔ lɛ wä go̱o̱r gua̱r mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ lɛ lɛ wä go̱o̱r thin kɛ nyal kiɛ bɛ rɔ rɛ tiɛ jɔk. 99% lɛ kɛ ro̱diɛn ti jɔk. As soon as da̱a̱n dɔ̱ŋ kiɛ muɔc kiɛ duŋdɛ bɛ rɔ rɛ tiɛ jɔk. Kɛ ɣɔw cɛ da̱k. Kɛn ben na ko̱n nɛ ba na bɛ kuan kɛ kuak. Ciɛ kɔn kɔn mɛn a dit tin. So jɛn ɔ käkä dee ciek mɔ kiɛ nyaadä kɛnɛ gatdɛ kɛ wut mɔ kɛ family diɛn dee kɛ connect. Dee kɛ connect. So nɛmɛ ɛn ka mɛn jɛ yɛl a wee ca̱p. Nyaadä ŋuɔ̱t a kuɛ̈t tin nyin kɛ run da̱ŋ 8. Kä liŋ dit. So jɛn ɔ cia bär ŋuɔ̱t lifestyle. I do also encourage her ku wun ɛnɛ ba dhil kuɛn kɛ age of, let me say, lɛn a jiök kɛ age of 22. Go̱rɛ jɛ ba kuɛn kɛ age of 22. Mi ci Kuoth a bless jɛn a by that time she should be on ɛnɛ dɔ̱ŋ dee a thuɔ̱k duel gɔ̱r kɔdɛ. Ɛnɔ. So then they chu dee a ŋuɔ̱t a diɛn dan dɔ̱ŋ dee chu ti thin ɔ at the age of 22. Ɛ ram a dan dɔ̱ŋ dee a kuk duel ko I want her ko wun ɛnɛ ba independent. Cɛn a go̱r ɔ ba liŋ ce̱tkɛ cuadɛ. Cɛn a go̱r ko an cɛn a liŋ ce̱tkɛ cuadɛ. An puɔ̱ny nan abuse a liŋ ce̱tkɛ da. A jɛn kuɛl a pen wun ɛnɛ ba tekɛ cɔw kä Nuer community. Ɛnɔ. Wal kɛnɛ bɔm buɛc and other thing ti kɔn dial ti ŋäc yɛn kɛ cɛn kɛ bä la lat. But anyway, so I will say that. I will say that wä nɛ community dan wä ca gaat ca kɛ kuɛn. Jɛ kä jɛ bɛc. Lo̱k kä jɛ ci gaat ci kɛ dap right now mɛ ruac kɔn ɛ la wä la ti kɛɛl kɛ nyier ci dap kɛ nyier da̱ŋ bäkɛl. Ti ni kɛ rɛy cieŋ ni nɔnɔ kɛ nyier ti bar bar ti dhok dhok ti ci cieŋ a jɛ jɔɔc ni wä ca ciek. Kɛ yɛn män kɛɛl, but at the same time ti lɛ gaat. So nɔmɔ ɛ bother me cɛ ŋɔŋ a lot. Kɛ kɛn all of this time, but this past 2 days ko cɛ te rɛy lɔaacdä lo̱ŋ kɛ pek kɛ bär cɛ ŋɔŋ alo̱ŋ. Ŋɔŋ ɛ ko gaat ci kɛn dap thɔŋ mi kä Africa, ci kɛn dap kä Mɛrkɛ mɛ guɔmɛ kä generation dan wakä ma nakä ni jɛ ja̱ŋ kiɛ nɛ kɔn ɛ kɔn kä ro̱o̱dan. So jɛn wä cɛ jakä wä nɛ cɛ tekɛ concern mi di̱i̱t ala thin nɔmɔ. Nɔmɔ ca kam yɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal iman gan kä wä nɛ ca rɛ kɛ kui̱ gan kun. Cɛ jiɛk kɛ ba kɔn kuɛn kɔn bä rom di̱t tini. There nothing wrong with that kä wä nɛ ba ji̱ kuɛn bä ro̱o̱d kam your dream life ɛ dan ɛ kan kam mi mɛ ŋot di kuɛ cɛ jiɛk, there nothing wrong with it. But jɛ nɔ cɛ rɛ kɛ kɔr dan dɔ̱ŋ bä kɔr mɛ guamɛ. Kɔr dan bä kɔr mɛ guamɛ mi cɛ age of 20 cɛ kä cop. I must say do cɛ rɛ kɛ kui̱dɛ lɔ. Make the connection. Make the connection tëëkɛ dhol Gaa-jaak mi man nyɛ Gaa-jiök. Mi nhɔakä nyin kɛ lo̱ŋ ɛ wut ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ very loyal. You know, ɛ very loyal. La wä dee ciötdɛ dee lar bat jɛn ɔ kanɛ thik kɛ wä dee ciötdɛ dee bä ruac kɛ kui̱dɛ. Cɛ lar ɛ cɛ jiök cɛ dee connect kɔnɛ nyɛ nyimaar. Cɛ jiök kɛ wä ni nɛ ji̱n wut cɛ wut cɛ nɛn. Second to that, mi kɔ relationship tok la kɔn ruac kɛ past 5 years. Kɛn yɛ mɛ kac kac, kɛn yɛ do respect. La luthi la cɔl inya ma forget about all of the babies, sweetheart, ŋuni ti kɔn ciöt kɔn dial ti na ro dial cɔl kɛ kɛ, forget about them. But ala ji̱n la cɔl ni nya ma. One time cɛ jiök ɛn kɔn ji̱ thilɛ kɔn dɛkä ti ni kɔn kɛ run da̱ŋ wäl ŋuan different. Cɛ ku liw kɛ tɔ. You know, run da̱ŋ wäl ŋuan tɔ ni ŋa̱c ti nyi ŋuan lɔŋ kɛ rɛy diɛn. Wal ŋot ila wä nɛ kɛn ti nyi ŋuan kɛn kɛ ŋa̱c. But cɛ jiök ɛn dee ji̱ connect kɛ nyɛ nyi maar. Cɛ kɔn ɔ kuakɛ connect kɛ nyɛ nyi maar, ci nyɛ nyi maar cɛ wä yɛ wut cɛ cɛ. I respect that. You know, kɛ go̱rɛ wut mi bär kɛ nyam mi bär. Cɛ luɔth bɔn amɔ. So jɛn the same thing mɛn iɛ yɛn ala kɔn cɛ jiɛk kɛ wä nɛ bɛ kɔn connection, bɛ kɔn alat, bɛ kɔn gaat kɔn, bɛ kɔn kɛ luäk, bɛ kɔn kɛ jak kɛ, bɛ kɔn kɛ go̱r dhor. Ciɛ mɛ danɛ cɛ la ran puɔ̱nydä mi nyaadä ciɛ liŋ bi dhɛ nuɔr. I would make sure wä nɛ cɛ wä kä Africa, Africa mɛ dɛn a jäl. Dee guic rɛy nɛy ti kɔn cual i̱ Ciɛ Waŋ kɛ jɛn dhɔrɔ dan dɔ̱ŋ bath. Dee nyɛ Ciɛ Waŋ kiɛ wut Ciɛ Waŋ dee guic mi ɛ wut mi gɔaa bɛ kä family mi gɔaa kiɛ whatever. Dee nɛy la lawfully. Dee jiök kɛ gat go̱rɛ ciek nyaadä go̱rɛ cɔw. Bi kɔn kuɛn, there's nothing wrong with it. I can be able to dee nyaadä dee kam the best wedding in the world. Kɛ tämɛ right now mɔ right kɔn thilɛ wut nuɔrä mɛ tekɛ duɔr thilɛ. Ɛn ni wedding ɛ dan dɔ̱ŋ ca lat mi ciɛ nɛn cɛ gɔaa wedding ɛ mɔ. Mi ciɛ wut kä Mɛrkɛ mɛ lät ɛ mɔ. Ɛ ti ca wä kä Mɛrkɛ mɛ guamɛ nyam mɔ jɛ ram dan kuɛ rɔɔdɛ. Ɛ jɛ nyam dan kuɛ rɔɔdɛ, there's nothing shame about it kɛ generation cɛ rɔɔdɛ jɛ. Wuni ti̱ti̱ ni kɛ ti dɔ̱ŋ lo̱n wä ca kä pen wä bikɛ wudiɛn bi kɛn a ka̱m. Ca kä pen wä bikɛ lät, ca kä pen wä ni nɛ dɔ̱ŋ they can be able to have something. Ni kä gua̱n ni kiɛn. Kɛ ɣöö ɛn generation dan kɛn kɔn, jɛn generation dan dɔ̱ŋ ma lo̱n wä ca kɔn, ca destroy the lad kɛn ɛ kɔn bä kɔn kä ro̱o̱dan. So jɛn ɔ, I would make sure wä cɛ nyaadä cɛ connect kɛ wut mi gɔaa mi ŋa̱c ɛ wä ni nɛ wut mɛ bɛ kä family mi gɔaa mɛ thok duël Ciɛ Waŋ kiɛ thok duël Gaa-jaak kɛ ɣöö ɛn Gaa-jaak sometime. Dee go̱o̱rɛ thieni kä dee go̱o̱rɛ Gaa-jaak in general. Dee dho̱rkiɛn dee kɛ ŋa̱c. Jɛn the same thing mɛn yɛ Nasir community dee ŋa̱c. Dho̱rɛ kɔn dɔ̱ŋ te dee kui̱c ɛ lɔw kɛn mɛn da̱a̱n cɔal yɛ kɛ ji̱ kui̱c cieŋ thɔŋ mi kɛn ɛ kɔn dee kui̱c. Kɛ kɔn dɔ̱ŋ dee thok duël yɛn cɛn ɛ dee ŋa̱c. Nɛmɔ cɛn ci ja̱l cɛ dee cɔk thi̱n. But I would make sure rɛy Gaa-jaak kɛn rɛy Gaa-jiök dee nyaadä dee go̱o̱r cieŋ thi̱n. Mi dɔ̱ŋ dee ŋa̱c ɛ ɣöö ni nɛ dhɔr mɛ ji̱kiɛn ti kɛn nɛ kɛn nɛ ma lɛl kɛlɛ kɛn nɛ ma lɛl. Ɛnɔ. So la ɛn ɛmɛ concern mi dɔ̱ŋ lo̱n wä ci tuɔɔk rɛy lɔaacdä. Gaat ala wä cikɛ cop kä age of 30, ci kɛn ɛ man, ci kɛn dap kɛ nyiey, ci kɛn dap kɛ dhɔɔlkiɛn kɛ ri̱nikiɛn. They just, te ni kɛn cieŋ ba̱a̱ŋ ɛnɔnɔ. Te ni kɛn kɛ anxiety, te ni kɛn kɛ depression, te ni kɛn rɛy kɔaŋ. Ɛ jɛn ɣöö you must have to be action bi ɛ ka̱n. Ɛ jɛn ɛ kulɛ tekɛ action ɛ kualɛ go̱r ɣöö nɛnɛ dee ka̱n kɛ ɣöö mi la dating group ɛmɛ la ja lɛl kɛ puc. Ɛ la lɛl kɛ every year dee gaat dee kɛ rɔ̱diɛn wi̱c jɛ cɔw. Dee raan cɔw mi gɔaa dee raan ɛ nɛn, dee raan wun mi gɔaa dee raan ɛ nɛn, dee raan ɛ ŋa̱c bä jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ this can be somebody mi dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö dee rɔɔdɛ liŋ kɔn ɛ man. Ciɛn mɛ ruac kɔn ɛ te mɛ ruac na tëëk dhor ti ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee kuɛɛr rɛydiɛn. Wut ɛ dan cɔal ɛ ti wɛ̈t cɛk dee nɛ kuɛn kɛ ɣöö ɛ nɛmɔ mɛ̈tdiɛn kɛnɛ cuɔl kɛnɛ dhol cɔal ɛ dee nɛn ma. Kä tëë ciekdɛ mɛn dan dee kuɛn. Ciekdɛ mɛn dan dee kuɛn, dee kuɛn ni kɛ kui̱ ciekdɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ dhɔr dan dɔ̱ŋ bee thi̱n. Kä ŋa̱cɛ respectfully mɛ dan dɔ̱ŋ tëë jɛ. Run mi cɛ jiök kɛ ɣöö nɛnɛ Nyaruɔt Nyamaar la ɣän gatdu kɛnɛ gatdä ɛ kɛ kuän kä nyaadu kɛnɛ nyaadä ɛ kɛ kuän. Dee nɛy ciandiɛn, dee nɛy yɛn kɔnɛ jɛ ɣän puɔ̱nydä. Kɔnɛ jɛ Nyaruɔt kɔ ŋa̱cɛ dee nɛy ruɔt a liŋ ŋäcɛ mi jiääk kä ɣän ŋa̱cɛ mi jiääk. Gaatkɔ wanɔ dee nɛy ŋu lɛl dee nɛy gaatkɔ dee nɛy kɛ yiɛn. Gatdä mi ɛ nyuan kä nyaadɛ ɛ nyuan thilɛ mi la riɛk. Ɣän kɔnɛ jɛ kɛn kɔn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ dee ciëëda dee nɛy yiɛn ko gaatkɔ dee nɛy kɛ kuay ko bikɛ kulɛ tekɛ kuay. Run mɛ danɛ cuali ko la tëë ni kɛ tam mɛ dɔ̱ŋ lɛ ŋa̱t la rɔɔdɛ wi̱i̱ a jiɛc ɛ thi̱n. Cuali di̱t i̱ la buɔ̱m la wi̱i̱ a bekɛ ɛ nyuɛn lɔac mɛ tekɛ nyiëŋ ɛ guɔmɛ. Biɛ wä nɛn run ɛ bakɔ bikɛ rɔ̱diɛn wä jiɛc bikɛ wä buɔ̱m. Dee kɛ bible ti wä nɛn ɛ bikɛn ɛ strong. Kɛ nɛy ti̱ni. Mi wä buɔ̱mdiɛn wä tuɔɔk ɛ jɛn ɛ wä bi ŋut tëë di̱t dee ɣän kɔn ɛ Nyaruɔt dee nɛy rɔɔd a gua̱a̱th jɔk. Dee nyaadä kɛnɛ gatdä dee kɛ ŋut lɛl dee kɛ relationship dee kɛnɛ wä keep from there. Rɛy nɛy diaal tin African American ti tin kɛn diaal ca wunikiɛn ca kɛ wä ca kɛ naŋ kä thi̱n jɛn ko̱o̱r di̱t bi män bi ka bikɛ lɔ yi̱i̱c. Kä community dan wuni kɔn cikɛ rɔ̱diɛn woc ko̱o̱r cikɛ nɛ go̱r wä bi ciek bɛ buɔ̱m ko̱o̱r ciek bɛ buɔ̱m mëëdan kä culture dan la make sure wä ca destroyed. La ja duac kɛ bɛ pek kɛ nɛn ba ci moc kɛ gua̱r and then cɛ bi lɛ la ram mi com. But ɛn ɣöö ci ciek cɛ lɛ bi tekɛ buɔ̱m a tämɛ ci tha̱a̱ŋ kiɛn ɛlɔ̱ŋ. Right now jɛn ci nyieny generation mɛ ci kɛn a understand that ɣöö ciek kɛ ɣöö bumɛ gɔaa cɛ jiɛk. So ɣän I'm simply saying that ɣöö nɛ guic cieŋ dan dɔ̱ŋ di kuɛn thi̱n. Kä Arizona guamɛ dhɔr dan cɔal i̱ Nyandec dee kuɛn kɔn jɛ. Ɛ Nyandec. Nyandec lo̱l. Kɛ ŋa̱cä jɛ ɣöö nɛ ciandiɛn kɛnɛ cawdɛ. Wi̱i̱ kɛ bi bä thuɔ̱ɔ̱n nɛ dee nɛ gaat kɔ ti nyuan a ti nɛ kɛ yɛn kɛɛl kɔn kɛ. Yes, a puɔ̱ny dee nɛ gaat kɔn ɛ Bol. Is my dear best friend. Dee nɛ kueth kɔn jɛ 100%, but jɛ nɔ dee Nyandec dee nɛ wi̱i̱ a lueth. You know, and I know that. So jɛ nɔ la raan la cieŋ dan dɔ̱ŋ guic jɛ ɣöö nɛ dɔ̱ŋ dee nyaadɛ dee wä nyuur thi̱n la ja guic. You know, la ja guic. Cieŋ dan dɔ̱ŋ dee nyaad wä tek thi̱n dee rɔɔdɛ wä pal piny la guic thi̱n. You do those things. Ɛ jɛn the same thing rɛy Gaa-jiök, you know, tëëkɛ dho̱r ti ŋa̱c jɛ rɛy Gaa-jiök ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ a kɛn people ti ɣöö dee kuɛn kä kɛ nɛy tɔ̱ni. Dee gaat kɔ ti nyuam a ti̱ni. Dee nɛy gaat kɔ dee nɛy kɛ rɔm man tiɛl cikɛ rɔ̱diɛn nam so ɣän dɛ lan ɛmɛ. Cɛ lɔcdä cɛ diet ala cɛ ruac kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ dee ɔ jɛn cɛ ruac kɛ 1 hour. Bia pal kä ci thaak ni kɔ cɛ thiak. Cɛ dɔt kɛ 50 minutes. But at the same time, ala ji̱n ciek a dan a guic mama tekɛ gaat message mɛ wek kä man kä ro̱diɛn. Ji̱n ciek a dan dɔ̱ŋ tekɛ gaat. I will encourage you kä wun nɛ ɔn ɛ wun nɛ dɔ̱ŋ bi gaatku. Okay, ɔn ɛ wun dɔ̱ŋ bi gaatku bikɛ go̱r, bikɛ go̱r man. Bikɛ go̱r, bikɛ go̱r dhor ti dɔ̱ŋ bikɛ wä nyuth. There's nothing wrong with it. Nothing, there's nothing wrong with it mi guic jɛ. Kɛn wä dɔ̱ŋ a duer thi̱n. Gaat dual kɛn kɛ go̱r mɛ nhiam dual kɛn kɛ ro̱diɛn. Mɛ rɛwdɛ cikɛ ruac cikɛ nɛ ŋäc. Mɛ diɔ̱ɔ̱diɛn ala gaat kɛn tini kɛn kä video camera, video game ni titin. Ɛ jɛn TikTok ni ɛn tämɛ bikɛ wä thi̱n bi kɛn wä lɛl, bi kɛn wä lɛl. Ta̱a̱diɛn ta̱a̱ puɔr puɔr kɛn ɛmɛ mi lotni wä nɛnɛ dɔ̱ŋ cɛ kɛ jak kɛ wä thilɛ kɛ confidence nɛk. Kɛ wä dee kɛ ro̱diɛn luaŋ kɛ wä dee kɛ ro̱diɛn, dee kɛ ro̱diɛn dee raar rɔɔdɛ go̱o̱r ciëën. Nyiŋ diaal ɛ tini tämɛ la bi ku nyuur cieŋ kɛ män ti dɔ̱ŋ lotni wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bi ram ni gaatkiɛn. So nɛmɛ kuɛ a bother. Ci gaat ci kɛn dap kä Mɛrkɛ mɛ guamɛ, ɛ bother me. Gaat thɔŋ mi kä Africa ci kɛn dap, ɛ bother me. Kuɛ ŋɔŋ alɔŋ. Kuɛ ŋɔŋ rɛy duël dan ta̱a̱ thi̱n, rɛy nyuurä mɛ dan ta̱a̱ thi̱n. So message mɛ jɛn message dan dɔ̱ŋ go̱r wun nɛ dɔ̱ŋ ba kam yɛ jɛn nɛy ti kɔn cɔal man, man ni gan te ti kä Canada, Australia, Europe. There's nothing wrong with it. Kä wun nɛ bi gaatku, bi nyaadu bi ɛ car cieŋ mɛ gɔaa. Kɔn bä tämɛ ci kɔn rɔ dan ŋa̱c. Tämɛ tëëkɛ ciek kɛl mi a ŋa̱c ni guamɛ mi lon ɣöö cäŋ ca jiök nyaadɛ i̱ ɛ go̱o̱l i̱ ɛ daap. Cɛn ɛ dee mi kuɛn nyaadɛ. Ko ŋa̱c jɛ ɣöö ciek mɔ cɛ nyaadɛ cɛ bi wä cɛŋ ɛ gɔaa run ɛ bakɔ. Kä gatdɛ mɛ nyɔn mɔ an kɔn ɛ jɛ ci nɛy rɔ dap bi wä luäŋ kɛ liɛŋ. You must have to ɣöö nɛnɛ bi go̱o̱r kɛ ciek mɔ gɔaa mi lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi ŋut tëë di̱t i̱. You will be able to ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bia rɔdun liŋ thi̱n. Lɛ nɛy jiök kɔn nyamdan cɔal i̱ Nyarɛɛk, nya cɔl i̱ Nyarɛɛk. Cɛ jiök kɔ la gat ma tɔɔt mɔ bɛ nyaatɛ bɛ wä kuɛn run ɛ bakɔ. But make sure ci nyaadu ciɛ gɔ̱r, bɛ nyaatɛ ba gɔ̱r, kä make sure ci gat nyaadu ciɛ gɔ̱r. Ɛ go̱o̱r ŋa̱c jɛ kɔn ɛ nya cɔl dee nɛy rɔɔda wä liŋ. Yes, maybe dɔ̱ŋ ci nɛy rɔɔda dee liŋ kɔn ɛ nyamdan dɔ̱ŋ dap gat. But at the same time kɔn ɛ nya cɔl dee nɛy rɔɔda liŋ. Kɔn ɛ jɛ. We would understand that ɣöö gaat ti tin kɛ gaat gan kɔ. Yiɛn nɛy ni cianda mi dan dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ thɔɔl mɛ go̱o̱r gatdɛ jɛ mɔ. Dee a kam gatdɛ kä mɛ go̱o̱r nyaatdɛ jɛ mɔ kä gatdɛ dee kamɛ. Ɛn kɔn jɛ dee nɛy rɔɔdɛ yiɛn ɛ wä wä nhiam. I'm not saying that ɔ bikɛ wä kuɛn kɛ nyaatdɛ liŋ li̱th. So kuacɛ gua̱a̱th dan dɔ̱ŋ Bɛ wä Tuesday jɛn ɔ. Banɛ mɛ jɛn dan dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö ni nɛ dɔ̱ŋ dee mat yɛn nɛ mɛ kuɛ a diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kuɛ a bother ɛlɔ̱ŋ. Just please. Wä nyuuri ji̱n man gat kä mɛ dan dɔ̱ŋ te kä Mɛrkɛ mɛ guam Australia, Canada, Europe. Ŋäcnɛ ɣöö ni nɛ ca tam kɛ kui̱ gan kɔn. Wä ni generation dan wä ni jɛn kɛ wee kɛ wee wä. Cien tɛmɛ ruac kɔn ɛn cɛ jiök mɛ dan wä dee gaat da̱ŋ ŋuan dee kɛ da̱ŋ. Kɛ ciek la wi̱i̱ aŋuɔk kɛ age of 50. But right now kɛ ɣöö ci diabetes cɛ ben thi̱n cɛn kɛ dee cak go̱r ɣöö dee kɛ ka̱m raar kɛn gaat tɔ̱n cɛn dee cak ɣɔn i̱. I wouldn't even try kɛ ɣöö ŋa̱c mɛ dan dɔ̱ŋ dee tuɔɔk kä my health issues. But what about mɛ ta̱a̱ kɛ nyam mɛ dɔ̱ŋ tekɛ run di jɛ da̱ŋ jɔk mi kulɛ waste ni time dɛ baaŋ. Cɛ gɔ̱r, cɛ dap. That is too much. Di nyaadu di yɛ luäk. Luäk ni gaat kɔn kä community. Ni mɔ jɛ dan dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö ni nɛ dɔ̱ŋ dee mathin. Mɛ dɔ̱diɛn dan dɔ̱ŋ dee mathin ɛ kui̱ dhɔɔl ti kɔn ti la kuäl kä Africa kiɛ gaat ti tian ti kɔn la kuäl kä Africa. Dhol mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ mi maybe dɔ̱ŋ tëëkɛ 8 years kiɛ maybe 7 years. Dhol mi pɛl pɛl. Gat mi tɔɔt dɔ̱ŋ cia video dɛ cia nɛn kua share nɛy diaal. Ni mɛ ca wä duac kɛ jɛ cuɛ na jiök ko cia dee la duac ko an puɔ̱nydɛ ca push up ni ca kɛ la. He serve his time. Ŋäcɛ jɛ cɛ time dɛ cɛ serve. Ŋäcɛ jɛ cɛ kual. He knows ɣöö cɛ mɛŋ gat ni cɛ kɛ kual. Mi ciɛ ro̱l nuääri mi lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ right now. Mi tëëkɛ mi gɔaa mi dɔ̱ŋ ci wee leti kä raan. Ni ram mi dɔ̱ŋ dee la wee a wee thi̱n bɛ wä kap bɛ wä ka̱n. Dhol a tɔɔt ɛmɔ, I would make sure ɣöö nɛnɛ dee ka̱n ala gat dan puɔ̱nydɛ. Dee naŋ gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee ŋut tëë di̱t dee wä nyuur thi̱n. Kä dee lät kä mi gɔaa rɛy tɛɛkädɛ. But kɛ ɣöö ci culture an kɔn nɛy dee kɔn cual nuäär ti mi cɛ rɔɔdɛ kulɛ gɛr. Mi ci raan wä yɔr rɔɔdɛ thi̱n ma tɔɔdɛ gɔaa dan dɔ̱ŋ go̱o̱r wä lät kä dhol mɔ cɛ bi wä jek. Bi ram mi dɔ̱diɛn bɛ wä jek. Mɛm dan a force gaat kä wä bikɛ kual kä Africa ɛ lack of the kɔn. Kɔn ca kɔn dak kɛ jɛn da̱k resources jɛn guic jɛ mɔ la wä nɛnɛ thilɛ wuni ti dɔ̱ŋ lon wä nɛnɛ dɔ̱ŋ tekɛ ŋɔak right now. Ti kuän. That's why jɛn kuän kɔn man. Ɛnɔ. Gat ɛ tɔɔt mɔ cɛ wä kual kɛ mɛŋga ni ciɛ jɛn. Mi cɛ kual kɛ mɛŋga is because nɛk bath. Ɛn puɔ̱nydɛ personally dee lat. Dee kual mi nɛk bath. Mi ɛn gat ɛ tɔɔt kä thilɛ gua̱a̱ wa̱thin. Ɛŋu dee lɛl ɔ dee wä nikä. Thilɛ gua̱a̱ dee lat dee wä jek thin. Thilɛ ram mi dee lɛ thiec. Kä maybe dɔ̱ŋ family member dɔ̱ŋ thilɛ te dee duɔ̱ɔ̱r. Kɛ cie mɛ cä lat tɛ right now cuc kɔn kä Africa. Te kɔn rɛy ko̱o̱r mi di̱t ɛlɔ. Ca kɔn misplaced in so many level. Mi loni ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ it's more likely kɛ ɣöö bi gat kɛl bɛ dhil kual. Rɛy gan ku da̱ŋ bakɛl bi dhɔl da̱ŋ jɔk kiɛ ŋuan bikɛ dhil kual rɛydiɛn. Bi raan kulɛ ŋa̱n ni jɛ ɣöö nɛnɛ cueerɛ energy mi jiääk kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱n kɛ energy ti jiääk kä community dan kiɛ rɛy tɛɛkädan in general kɛɛliw. So mi ci gat mi tɔt cɛ ciɛ jiäk ala ɣöö nɛnɛ cɛ kual. Ɛn dee yɛ thiec yɛn dhɔl kɔn a te kä Africa te kɔn a la gaat a te la ka expose kä social media, cua kɛ expose kä social media. Cu gat tɔt cu video record and then bi yɔr kä social media. I̱ cɛ kual. Mi ɛ ram mi di̱i̱t mi ci kual. I have no issues ku expose, of course. Mi ɛ dhol mi di̱i̱t mi lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ tëëk run da̱ŋ wal ŋuan a wä nhiam. Kä cɛ kual, aŋu daa kä di̱t i̱ ca expose kɛ jɛ mɔ kä jɛ cɛ mi jiɛk cɛ kui̱c. Ba dhil nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö gat mɔ cɛ kual a kui̱c, of course. Kä cuäär cɛ ram mi jiɛk alɔŋ wäni. Cuäär ram mi pɛl pɛl. It's just that kui̱c ni wecdan dɔ̱ŋ bɛ giɛpdɛ kɛnɛ pɛlɛ bɛ lɛl di̱t kɛ jɛ how he can be able to ɣöö nɛnɛ bɛ riɛny cɛ dhol ɛ tɔɔt mɔ. Mɛ cɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ca kap thi̱n kɛ cɛ mɛŋ gat ni luak Kuɔth cɛ kä kual. Ca wee duac kɛ jɛ cɛ na jiök kɛ kar wuni cia dɛl duec la wee ɛ baba wurɛ. La dhol la wut di̱t ti thi̱n ŋuam la ca cɔl ɛ baba wurɛ. It's just the cutest thing ever. It's the cutest thing ever. Ŋot ala wun nɛ ba go̱r ɛ dhol tɔɔt mɔ ba jɛ kɛ buɔ̱m Kuɔth. Dual la pany kɛ wun nɛ ŋa̱c jɛ mua go̱r ɛ ba jɛ ba kɔr ɛ go̱r lɛr. Ŋa̱c mɛ dan dɔ̱ŋ bo̱o̱ tuɔɔk kɔr ɛ kɛ ŋuan ɛ corruption kä kɔn alɔŋ ŋän ɛ tam dɔ̱ŋ ca cɛ tɛm mi gɔaa mi ci wee lät ɛ kä ram. La wia ended up la wun nɛ cam kɛ di ji̱ kä kual kɛ di duŋdu. It just is a lot. Kɛ nɛy ti kɔn diaal te ti ji̱ kɛ yiey. Cɛ kɛ jakä ɣöö nɛnɛ cikɛn bi luäk. Cikɛn right now cɛ lik kä ɣöö nɛnɛ I don't do kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bä luäk. Kɛ ŋi̱i̱c jɛ ram dan dɔ̱ŋ bi luäk kɛ ram dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ they just come to steal and destroy kä bɛ mi jiɛk bɛ wä lat run ba kɔ kä ji̱. So ɣän dee yɛ lem kä ɣöö nɛnɛ mi cia gat cia kap thin gat tɔr mɔ cua jɛ expose. Thilɛ jɛn mi luäŋä. Go̱o̱rä ni kuan mi bɛ cam. Now, cäk cɛ kä kual mɛn yio̱w. Mi cɛ kä kual mɛn iPhone wee kɔak ni jɛ kɛ bɛ kuan bɛ jɛk rɛydiɛn. It's not like ci bɛ iPhone bɛ use. But mi ɛ wut mi di̱i̱t mi lo̱n ɔ tekɛ run da̱ŋ wäl ŋuan ɔ wäkä wäl dhiec wäkä wäl bakɛl, I don't care kua expose. But ala gaat ɛ tian tɛ tɔni cua kɛ expose. Cɛ dhol a tɔɔt ɛmɔ mɛn dan cia video dɛ cia share ram dan cia share. Mɛn dan cia record ci lɔcdɛ cɛ jiɛk kɛ jɛ kɛ nhiam. The only thing dan dɔ̱ŋ cɛ lar cɛ wee cɛ lesson cɛ learn bi Kuoth ci wee ba cɛ puɔth kä wee didi. Bi cuer ɛmɔ cɛ bi nyɔk mi dɔ̱ŋ bɛ lat. Kɛ once ci kualɛ jɛn wee bi nyɔk kualɛ nyɔk kɛ ni mi dɔ̱ŋ ci Kuoth ci kualɛ kam na rɛy dee cɛ rɛ kɛ wee ji̱n dhom once ci dhɔm bi dhil dhɔm ɛ nyɔk ɛn no matter what gua̱th dan dɔ̱ŋ wi̱i̱ thi̱n. Bi a dhil a läti until ci Kuoth Jehovah cɛ kɔn wuɔ̱ny ni ji̱. Rɛy kä mi ciɛn ɛmɔ kä. You know. So jɛn wä namɔ jɛn dan dɔ̱ŋ go̱o̱r wä nɛnɛ dee lim ji̱ jɛn nɛy ti kɔn cɔal i̱ Nuäri ti kɔn ti kä Africa. Yes, kuanɛ jɛ expect wä bi kɔn ti kɛ cuäär ti jɛ ŋuan alɔŋ kä community. Kɛ wä ni ɛn tɛmɛ right now ti kɔn kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ku kɔn jiök wä ci kɔn Kuoth ci kɔn a dee ŋäth. Kä Kuoth Jesus ɛmɛ jiök kɛ kɔn ku wä nɛnɛ ci bi